Үҙгәренә үрләттең. Ҡыйын саҡта беҙгә кәңәш биреп, Яҡшылыҡҡа ғына өйрәттең. Оло йөрәк, нескә күңел кәрәк Уҡытыусының ауыр эшендә. Шуға күрә һәр кем күңелендә Ҙур ихтирам һеҙҙең исемгә. Хәйерле көн, хөрмәтле ауылдаштар, саҡырылған ҡунаҡтар, авыл хакимиәте башлығы Нәҙербаев Шамил Сәғәҙи улы, Баймаҡ Биләмәре үҙәк китапханаһы директоры Мортазина Зилә Бәкир ҡыҙы һәм Баймаҡ үҙәк китапханаһының бүлек мөдире Сәфәрғәлина Дилара Зәки ҡыҙы. Бөгөн беҙ авылыбыҙҙың хөрмәтле мәгариф ветераны, абруйлы агинәйе, ошо авылда тыуып үҫеүсе күренекле авылдашыбыҙ, иң-иңдәрҙең береһе Рафиға Рәфкать ҡыҙы Асмандиярованың хеҙмәт юлына байҡау яһайбыҙ. Авылыбыҙҙың терәге булған оло йөрәкле авылдашыбыҙға рәхмәт әйтер өсөн йыйылдыҡ һәм уның матур хеҙмәт юлына арналған Хеҙмәттә үткән ғүмер исемле кисәбеҙҙе башлайбыҙ һәм сәхнәбеҙ түренә Фатиха Рафкат ҡыҙының үҙен саҡырабыҙ. Әйҙәгеҙ, килешегеҙ. Шатлыктарым уртак шатлык, яклай мине изге хәлдән, ышаныслы, тату гаиләм. Әйдәгез, быелгы гаилә елында 53 ел иңгә иң терәп, шатлык-куанычларын бергә уртаклашучы Рафига Рәфкать кызының тормыш иптәше, авылдашыбыз Асмандияров Әхәт Ибраһим улын сәхнәгә чакырабыз. Рәхим итегез! Беҙҙең Әхәт ағай Мерәҫ ауылында тыуып үҫеп, дүртенсе класҡа тиклем Мерәҫ мәктәбендә белем ала. Баймаҡ ҡалаһында алтынсы класты бөткәс тә, малсылыҡҡа эшкә сыға. Юлдыбай училищеһында һөнәр алып, колхозда оҙаҡ йылдар тракторист булып эшләй. Урак, сәсеү батыры, бесән йыйыу ярышында еңеүсе, социалистик ярыш алдынгыһы. Әхәт ағай оҫта гармунсы, ә инде Рәхилә Рәфкать кызы моңлы тавышлы йырсы. Әйдәгез, тагын бер кул сабып Хәзер сүзне хакимият башлыгы Надырбаев Шамил Сәгъәди улына бирәбез. Рәхим итегез. Алмадыгыз, хөрмәтле авылдашлар, алмадыгыз, сакланган кунаклар. Бүген безнең авылда бик зур мәртәбәле матур чара үтә. Хөрмәт белән үткән гомер дигән. Һәм ошо матур чарала, ошо матур чарала Рафилә Рафкатовнаны Котлап китү, тәбрикләү ул бушка түгелдер. Бөтәбез дә авылдашлар һәйбәт беләбез, Рафига Рафкатовна үзенең бөтә гомерен мәктәптә эшләүгә, балаларга белем бирүгә багышлады. Үзенең фидакарь хезмәте белән, үзенең күркәм холкы белән, үзенең тырышчанлыгы белән, намуслылыгы белән ул безнең мәктәпнең балалар арасында, авылдашлар арасында бик зур хөрмәткә лаек. Һеҙгә Рәфилә Рәфкатовна, ауыл хакимиәте исеменнән, үҙемдең исемдән, арҙанлы тормош юлында ныҡлы һаулыҡ, ғаиләгеҙгә именлек, балаларығыҙҙың ҡыуаныстарын күреп, алайыҡҡа оҙаҡ, матур итеп йәшәргә насип булһын. Шуны да әйтеп киткем килә, Рәфилә Рәфкатовна ул мәктәптән укытудан тыш, ул җәмәгать эшендә бик әүҙем катнашып йөрүне әле ну, әле сак кына сөйләп йөрү аркасында әле артык катнаша алмый, но ошо хәтле авыл эчендә, авыл хакимияте эшендә бик зур вазифа алып, ветераннар советы председателе булып эшләде, бик авыр эшләрнең берсе, бик активный, һәйбәт җәмәгать тормышын алып барды. Зур рәхмәт сезгә, Рәхмәт Тутаевдан озак матур яшәргә. Һәм сезгә Беҙҙең ауыл хакимиәте исеменән ошо бәйгесенә Ҙур Беҙҙең өсөн мәҙәниәт йорто йырсыһы Алтынсура Яматаев башҡарыуында йыр. Ерҙә ер йәшәһә, йыр ҙа йәшәр, йырлап йәшәйек, дуҫтар. Яҙҙан алып, көҙгә тиклем туғайҙа ҡоштар һайрай. Уралымдың тауҙарында кемдер ҡурайҙа уйнай. Уралымдың тауҙарында кемдер ҡурайҙа уйнай. Туғайҙағы һандуғастай, эй, ҡурай моңо сыңрай, күңелгә үтеп моңдар, йөрәкте урай-урай. Туғайҙағы һандуғастай, эй, ҡурай моңо сыңрай, күңелгә үтеп моңдар, күңелгә үтеп моңдар, йөрәкте урай-урай. Сабыр шалар, толпар моңло башҡорт көйөнә. Салғайындар, шаулашалар, Ирәндең киленә. Салғайындар, шаулашалар, Ирәндең киленә. Туғайҙағы һандуғастай, эй, ҡурай моңо сыңрай, күңелгә үтеп моңдар, йөрәкте урай-урай. Туғайҙағы һандуғастай, эй, ҡурай моңо сыңрай, күңелгә үтеп моңдар, күңелгә үтеп моңдар, йөрәкте урай-урай. Әйҙәгеҙ, алҡыштар! Аңқылдашып, осар алтын көйөккә. Ҡурай моңон осормам, йөрәк түрендә ята. Ҡурай моңон осормам, йөрәк түрендә ята. Эй, ҡурайсы һыҙғыртып, алтын бейеү көйҙәрен, алтын күңелендә ҡалды ҡурайымдың моңдары. Эй, ҡурайсы һыҙғыртып, алтын бейеү көйҙәрен, алтын күңелендә ҡалды, алтын күңелендә ҡалды ҡурайымдың моңдары. Рәхмәт игътибарыгыҙға. Мәғариф ветераны Рафиға Рәфҡәт ҡыҙы 1952 йылдың 1 сентябрендә Мерәт ауылында Зөләйха Мөхәммәтҡолға ҡыҙы һәм Рәфҡәт Ҡунаҡъя улы Ямантаевтар ғаиләһендә беренсе бала булып донъяға килә. Рәфҡәт Ҡунаҡъя улы Миәс ҡалаһында шоферҙар курсында уҡый. Һуғыш башланғанда ул Навил колхозына Магнит ҡалаһынан кәрәсин ташый. 1943 йылда фронтҡа алына һәм 1950 йылда ғына ауылға әйләнеп ҡайта. Хаҡлы ялға сыҡҡансы колхозда шофер булып эшләй. Әсәһе Зөләйха Мөхәммәтҡужа ҡыҙы йәшләй генә Күлйорттау руднигында, аҙаҡ колхозда ең һыҙғанып эшләй, өйҙә уңған хужабикә була. Йәмәғәт тормошонда ла актив ҡатнаша. Әхирәттәр фольклор ансамбле менән Баймаҡ, Йылайыр райондарында, ике тапҡыр Өфөлә Аҡтирмә килә, хатта Ырынбур өлкәһенең Красногвардейский, Силәбе өлкәһенең Арғаяш районы сәхнәләрендә сығыш яһайҙар. Рафиға Рәфҡәт ҡыҙы ғаиләһендә тырышлығы, тура һүҙле, тыуған йәнле, талапсан һәм шул уҡ ваҡытта нескә күңеллелеге менән айырылып тора. Шуға күрәлер ҙә ул уҡытыусы һөнәрен һайлай. Бер аҙ тарихҡа күҙ һалайыҡ. 1920 йылдар тирәһендә Шура ауылынан күсереп килтерелгән бер йортта Мерәт авылында мәктәп асыла. Унда 33 нче елга тиклем гарәп алфавиты, артабан 40 нчы елга тиклем латин алфавиты белән укытканнар. Был чорда Әшрәф Сырлыбаев, Сәгыйдә Вәлиева, Рауза Назаровалар укыта. 69 нчы елда инде Мерәт башлангыч мәктәбе һигеҙ йыллыҡ мәктәпкә әйләндерелә һәм тап ошо мәктәптә Рафиға Рәфҡәт ҡыҙы 1969 елда хеҙмәт юлын башлай. Был йылдарҙа, Рафиға Рәфҡәт ҡыҙы, һеҙҙең менән кемдәр эшләне икән? Мәктәптә беҙҙең шунда бөтә лә йәштәр йыйылды ине. Шунда беҙҙең етәксебеҙ Музарым Дамир ағай, шунан һуң Гарман Эльфапай, Аминов Михит ағай, шунан һуң йәштәрҙән Бинур Закировна, Мәрьям Карамановна, Флюра Флюра Хамитовна. Бергә башлап киттек мин. Рәсимә. Йәк ағайлар инде шунда яҡшы дәрестәр. Улар Рәхмәт. Уҡытыусы, һиндәлер ул йөрәктәрҙең иң олоһо, һиндәлер ул йөрәктәрҙең иң йылыһы. Һәр көн һиңә нисә сабый ҡарап тора, улар һине әсәһеләй яҡын күрә. Әйҙәгеҙ сәхнәгә Рахила Рәфҡәт ҡыҙының тәүге ҡошсоҡтарын, беҙҙең уҡытыусыбыҙ тип әле лә яҡын күреүсе, хәҙер инде үҙҙәре өләсәй, ҡартәсәй булыусы уҡыусыларын саҡырайыҡ. Рәхим итегеҙ. Рахила Рәфҡәт ҡыҙы, хәтерләйем, класта нисә бүлмәләр икән? Ә кемгә беренсе икелене ҡуйҙылар? Икелене кемгә ҡуйҙылар икән? Хөрмәтле ауылдаштар, күренекле ғаиләләрҙең береһе, алҡышлайбыҙ. Беҙҙең Рафиға Рәфҡәтовна беҙҙең беренсе уҡытыусыбыҙ. Беренсе класта беҙҙе Ғәлиә апай уҡытып өлгөрҙө, пенсия хаҡлы ялға сығып китте. Шунан икенсе кластан алып, беҙ мәктәпте тамамлағансы беҙҙең уҡытыусыбыҙ Рафиға Рәфҡәтовна булды. Шиғыр ятлайым да тулҡынланып шуға уҡыйым инде. Һеҙ ябай бер уҡытыусы, ауыл уҡытыусыһы, кәрәк икән сөгөлдөрсө, кәрәк булһа баҡсасы, төҙөүсе лә, маляр ҙа һеҙ, ремонт яһарға булһа, тарихсы ла, ижадсы ла, алға маҡсат ҡуйылһа, агитатор булағыҙ һеҙ, һайлауҙар яҡынлашһа, урам буйлап сүп йыяғыҙ, субботниктар башланһа, кәрәк икән режиссер ҙа, бейеүсе лә, йырсы ла, рәссам да һеҙ, сценарист, ҡулдан килһә барыһы ла, бөтәһе лә ҡулдан килә. Әммә иң ҙур эшегеҙ яңы кеше тәрбиәләү, шундай кәрәк кешеһеҙ. Уҡытыусы белем бирә, ул кәңәшсе, ул терәк, ауыл уҡытыусыһына һәйкәл ҡуйырға кәрәк. Хөрмәтле Рафиға Рәфҡәтовна, мин һеҙҙе йәш саҡтан иҫләйем, матур, һылыу, һеҙ беҙгә уҡырға, яҙырға өйрәтмәнегеҙ, бер иҫләйем, һыуҙан ҡайтып киләгеҙ ҙә, нисек итеп керҙе элергә икән. Хәҙерге көндә лә мин кер элгән һайын һеҙҙе хәтерләйем. Шулай, бына ул нимәне күрә тейме, уңған хужабикә, өлгөлө әсәй, уҡытыусы, шундай тәжрибәле уҡытыусы булмаҫ ине, әгәр ҙә уның янында һәр ваҡыт беҙҙең Әхәт ағай булмаһа. Әхәт ағай ауылдың хәҙер күренекле тоже кешеһе. Беҙ уларға ғаилә бәхете теләйбеҙ, һаулыҡ теләйбеҙ. Так, еще бер нәмә яҙғайным шунда. Бөтә уҡытыусыларҙың мәктәпте икенсе өйө, ә уҡытыусыны, ой, я платил, икенсе. Һис кемгә генә булмай. Бөтә кеше мәктәпте икенсе өйө, ә укытыусыны икенсе әсәһе итеп күрергә өйрәнгән. Яҙыусылар үҙҙәренең әҫәрҙәрендә, рәссамдар картиналарында, ә укытыусылар укыусыларыбыҙҙың уйҙарында, уларҙың изге эштәрендә йәшәй. Ҡасандыр балалар күңеленә сәсеп ҡалдырған изгелек орлоҡтарығыҙ нисек һәм ҡасан сығып, шытып сығыуы уҡыусыларында тора. Бына бөгөнгө көндә бына беҙ уларҙың тәүге сығарылышы кемебеҙ ҡайҙа эшләһәк тә, эштә һынатманыҡ. Беҙ Рафиә апай һымаҡ бөтәбеҙ ҙә матурбыҙ, һылыубыҙ. Эшкә лә, донъя көтөүгә лә, фермала эшләп һәрваҡыт алдынғы һауынсы, укытыусы һымаҡ шулай тоже һынатырға һынатманыҡ. Бына уңған хужабикәләр бөтәбеҙ ҙә беҙ үҙебеҙҙең Рафиә Рәфҡәтенә оҡшағанбыҙ. Ярай, мин әйтеп китәм. Ысынлап та иптәштәр, менә минем классымда болар 26 бала булды. 26. Журнал тутырып ук була торгайны, күпләре олон фамилияле була торгайны. Шуннан һуң фамилиялары олон була торгайны инде, хәрефтәре күп була торгайны. Менә хәзер карап торам да, ошо кызларыма мин һәр вакытта сокланып яшәем. Һаман да шулай бәхетле булыгыз, тәүфыйк булыгыз. Мин боларны карайым, һәрвакытта карайым. Иң беренче итагатьле уларның матур итеп киенеп йөрүләренә сокланам инде. Рәхмәт сезгә. Һәм менә ошо минем укучыларым арасында беренче башлап, беренче мин үзебезнең авылдан әйтәм, военкоматтан иң зур безнең инде армиянең көче бит инде, ошонда эшләгән Фәридә. Менә. Шулай ук Һаман да ул үзенең кайбер йомшак тоталар эшләвен дәвам итә. Уга яңадан-яңа иҗади уңышлар, һаулык булмаскай. Шуннан соң Фәүзия, кем бүген? Әнүзә, Әнүзә. Менә минем бу кызларым тоже авылыбызның күрке булып торалар. Авылыбызның күрке булып торалар. Улар бөтәһе лә минем шикелле усаллар. Әйе, бер бәйрәм аларсызлар дип Һәм шулай булган тиеш тә, шулай булып калды. Менә Гөлүмәш, менә безнең Баймаклыкта сатучылык эшләй инде. Әлфия, менә Әлфия ул сез мөгаен беләгездер, икенче больница ягында ике этажлы ак йорт бар да инде. Әлфия шунда менә хәзер онытмам. Әйе, зур мәчеттә эшләгән, мөгаен хәзер шунда барганыгыздыр. Шулай ук кызым, ошо дөньямда имин яшәргә, авырмай, кызармай, туганнарым белән бергә яшәргә язсын. Нәсимә, Нәсимә безнең өлгеле район библиотекасында эшләгән безнең сотрудникларның берсе. Уга уллар шулай ук күптән уларның миралдарга лаек булдылар һәм һәм дә һаман да улар эшләйләр, ярдәм итеп торалар. Уларның барысына да гаилә бәхете теләйм. Малае Аллаһның насыйбы уңыш көтеп иманнан кайтып килһен. Шуннан соң Зилә, Зилә. Менә бу белән инде гомер буе безнең халыкты зарплатаны тәэмин итеп торды. Шулай Әлмира, Әлмира беләбез ул Куянтауда яшәй, яшәй. Әлмира бала, гаилә бәхете, балалар куаныч теләйм. Фәүзия инде ул минем гомер буе белән бергә укынып укыдым да, гомер бергә эшләдем. Но мин Фәүзия килен ул минем икенче төрле әйткәндә кызым һымак та. Мин аны үземнең балаларымнан да якын күрәм. Чөнки һәрвакытта гомер буе уның белән бергә эшләдем. Шулай ук уга гаиләдә бәхете, балаларының игелеге, саулык белән имин яшәргә язсын. Шулай ук Рима, зур рәхмәт, Рима һиңә. Шулай ук һин безнең юлда дәвам итәсең бит инде. Шулай ук яхшы эшләйсең, эшеңдә уңышлар теләйм. Һәм менә безнең балаларны һаман да әле укытып торасың бит инде. Шулай булсын болар син эшләгән вакытта да. Килә, киләләр бит укырга дип. Һаман да әзерләнергә дип. Бөтәгезгә дә зур рәхмәт. Әйтеп үтмәгән теләкләрем булһа, гафу итегез. Һеҙгә аҡ юл, ҡайҙа йөрөһәгеҙ ҙә, ғаиләгеҙ менән имин һау йәшәгеҙ. Киттем дә алдым һуҡмаҡҡа, Тәү аяҡ баҫҡан көнөм. Тәү башлап мәктәп ишеген Үрелеп асҡан көнөм. Һин укытырсың шундай Ҡаранып күҙҙәремә, Күрмәҫлек ҙур дәфтәр һалдың Бәләкәс йөрәгемә. Һин укытырсың шундай Ҡаранып күҙҙәремә, Күрмәҫлек ҙур дәфтәр һалдың Бәләкәс йөрәгемә. Күрмәҫлек ҙур дәфтәр һалдың Бәләкәс йөрәгемә. Йөрәктәргә байрам килер ҡайҙан, Йәнең һөйгән эшең булмаһа, Эшкә ғәмең күңелең түрҙәренә Мөлдөрәмә булып тулмаһа. Рафиға Рәфҡәт ҡыҙы Башҡорт дәүләт университетының филология факультетын тамамлағас, башҡорт теле һәм әҙәбиәте, Башҡортостан мәҙәниәте дәрестәрен алып бара. Уҡыусыларына туған телгә, халыҡ ижадына һөйөү, башҡорт рухы тәрбиәләй. Рафиға Рәфҡәтовна етәксе булған кластар менән элек күрҙегеҙ, үҙаллылығы, ойошҡанлығы, эшһөйәрлектәре менән айырылып торалар. Һәм һәр уҡыусыһы тормошта дөрөҫ һөнәр һайлап үҙ урындарын тапты. Рафиға Рәфҡәт ҡыҙы үҙенә генә хас педагогика алымдары менән балалар йөрәгенә юл таба белеүсе оло йөрәкле уҡытыусы. Уның юлын дауам итеүсе уҡыусылары илебеҙҙең төрлө төбәктәрендә уңышлы эшләп йөрөйҙәр һәм мөмкинселек сыҡҡан һайын үҙҙәренең остазына рәхмәт һүҙҙәрен еткерергә ашығалар. Ә хәҙер һүҙҙе махсус хәрби операция геройы Рафиға Рәфҡәт ҡыҙының уҡыусыһы Ямантаев Шәрифкә бирәбеҙ. Әйҙә, Шәриф, рәхим ит. Һаумыһығыҙ барығыҙға! Мин бишенсе класска барғас, Рафиға инәй беҙҙе Башҡортостан мәҙәниәте дәресен уҡытыу инде. Шулай уҡ уның эшендә лә ошо уның уҡытыуҙары беҙгә бик ныҡ мөһим кәрәк булды, сөнки үҙеңдең халҡыңдың ғөрөф-ғәҙәтен белергә кәрәк инде. Шуның өсөн уға бик ныҡ ҙур рәхмәт. Уҡытыусы тураһында түгел, мин үҙемдең олатайым менән инәйем тураһында һөйләйем. Рафиға инәй менән Мәхмүт олатай бик ныҡ баяғыса үҙебеҙҙең ауылда күркәүле кешеләр бит инде. Тирә-яҡта ла һәр ваҡыт кешеләргә ярҙамсыл, үҙҙәре менән, эштәре менән. Шуның өсөн дә уларға ҙур рәхмәт, миңә генә түгел, бөтөн халыҡ шул үҙҙәре әйтә инде. Шуның өсөн дә һеҙгә бик ныҡ ҙур рәхмәт, һеҙгә оҙон ғүмер, бәхетле тормош, шулай итеп үҙеңдең ауылыңда, үҙеңдең тыуған ереңдә кешеләргә кәрәкле булып, хөрмәтле булып йәшәү. Баяғыса бөтәбеҙгә лә шуны теләйем. Ошо һәр ваҡыт кешеләргә күркәм, баяғыса өлгөлө булып торғанығыҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Һеҙгә бәләкәс кенә бүләк инде. Әй, икегеҙгә лә. Шәриф, бөтә хәҙерге һуғышты беҙ беләбеҙ, ниндәй һуғыш икәнен, ошо ауырлыҡтарҙы күреп, яраланып ҡайтты бит инде. Алла бирһә, имен һау бәпәйем үҙ аяҡтарына баҫып, шартлатып атып йөрөп алам. Уҡытыусы, йәшлек иртәһенең ҡабындыра тормош усағын, Меңдәр өсөн ата-әсә булып, ул киң аса күңел ҡосағын. Уҡыусы балалары үҫеп етеп, уңыштары булһа тормошта, Иң ҙур бәхет уҡытыусы өсөн үҙе һайлап алған яҙмышта. Ә хәҙер һүҙҙе әйҙәгеҙ, Рафиға Рәфҡәтовнаның тағы ла бер сығарылыш уҡыусыларына бирәйек. Рәхим итегеҙ, ҡыҙҙар. Хәйерле көн, хөрмәтле ауылдаштар, саҡырылған ҡунаҡтар, хөрмәтле Рафиға Рәфҡәтовна, Әхмәт атай. Ошо бөгөн Рафиға Рәфҡәтовнаға арналған тормош һәм хеҙмәт юлына арналған кисә уҙғарыла тигәс, беҙҙең Мерәҫ урта мәктәбенең 1995 йылғы сығарылыш уҡыусылары ла ихлас ҡушылдылар. Әлбиттә, беҙ бөтәбеҙ дә килеп етә алманыҡ. Уларҙан һеҙгә барыһынан да уларҙан ҡайнар сәләм, айырым сәләм махсус хәрби операцияла ҡатнашыусы беҙҙең Ямантаев Рәйҙән күптән күп сәләм һеҙгә. Улар барыһы ла беҙҙең менән бына әле фотоға төшөрөп, уларға фотоотчет ебәрҙе Алла. Ысынлап та, Рәфиә Рәфҡәтовна, һеҙ беҙгә төплө белем генә биреп ҡалманығыҙ. Иң беренсе беҙҙә хеҙмәткә һөйөү тәрбиәләнегеҙ. Шуның өсөн оло рәхмәт беҙгә. Ысынлап та, Римма Рәфҡәтовна әйтмешләй, ысынлап та беребеҙ ҙә был тормошта юғалып ҡалманыҡ. Аллаға шөкөр, һәр беребеҙ үҙебеҙ тормошта, ошо тормош юлында үҙ урындарын таптыҡ һәм матур тормош тип ятам инде. Һеҙ беҙҙә шулай уҡ иң беренсе кешелеклелек, ихласлыҡ, мәрхәмәтлек тойғоларын тәрбиәләнегеҙ. Һеҙгә ҙур рәхмәт барығыҙ өсөн дә, һәм беҙҙең сығарылыш уҡыусылар исеменән һеҙгә бүләк. Мин бөтәһе ете класс сығарҙым мәктәптә. Ошо сығарылыштарҙың береһе бына минең уҡыусыларым. Былар 18 ине, 18 уҡыусы ине. Радиктағы класс ине. Улар Юлдәнең асоциативы булса инде балаларым. Бик татыу булдылар. Лариса, беҙҙең класста ултырышы. Азаматты ла әйтеп бөтөрмәнем. Азаматты алып ҡалам мин һәр ваҡытта әйтә инде. Апай, үҙем белмәй ҡалам. Армиянан ҡайтҡас мин апай, бөтә бөгөн минең ауырлыҡтарымды, минең нимәләремде үҙең йөрәгеңдең түренә һаҡлаған өсөн апай һиңә ҙур рәхмәт тип алып килеп бирҙе ул яулыҡты. Бына мин балаларымды шул ҡартаймас, ҡартайған инде май күрмәй торам. Бая үткәндә әйттем, был ел икән тип. Был уҡыусыларым да минең шикелле үҙ күҙле булдылар. Эйе. Аҡыллы булдылар. Һәм һаман да шулай матурлар, матур донъя үтәләр. Эйе. Ҡайҙа эшләһәләр ҙә уларға ҙур һаулыҡ, эштәрендә уңыштар, ауырыу һыҙлау белмәй, ғаиләләрендә имен һау йәшәһендәр. Ауылыбыҙҙың өлгөлө уңған ғаиләләренең береһе ул Исмәндировтар. Өй алдынан алып баҡса, ишек алды, өй эргәһен, һарайғаса тиклем бөтә ерҙә бөхтәлек, төрлө-төрлө күҙҙе ҡамаштырырҙай сәскәләр гөлләмәһенең үҫеүе хайран ҡалдыра. Ауылда иң күп газета, журналдар алдырыусылар, шулай уҡ яҙылыуға агитация алып барыусылар ҙа улар. Матбуғат баҫмаларының тоғро дуҫтары булғандарына күрә лә район ғына түгел, республика матбуғат баҫмаларының иҫтәлекле бүләктәренә лайыҡ булыусы ғаилә. Китап, гәзит, журнал уҡымайынса нисек йәшәргә кәрәк тигән хәрәкәт ҡылыр. Әймә, быйылғы ғаилә йылында Әхәт ағай һеҙгә шундай һорау, йәштәргә әйтер теләктәрегеҙ. Әхәт ағай, һүҙ һеҙгә, быйылғы ғаилә йылында иңгә иң терәшеп, 53 йылдан ашып бергә татыу йәшәйһегеҙ. Йәштәргә теләктәрегеҙ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم. Ауылдаштар, аралай именлек алды, сәләмәтлек Мына быйыл мына ғаилә йылы ҡотлайым, мына йәштәрҙе бер-береһенә терәк барығыҙҙы ла алсыларыбыҙҙы теләйем, йәштәр, мына һеҙгә именлек алды, сәләмәтлек оҙон ғүмер бирһен Аллаһыға, эштәрегеҙҙә Бар-бер балалары, ата-әсәгез балалары, иманлау бәхет итеп гомер итегез, яшьләр. Барыгызга да иминлек, саулык, сәламәтлек булсын. Әхәт Ибраһим улы һәм Рафига Рафкат кызы Манамный дигән өч баһадир, Рәзиф, Зөлфәт, Идел исемле уллар тәрбияләп үстерделәр. Динә һәм Диана киленнәре шулай ук Идел Әхәт улы ла укытучы һөнәрен һайлаганнар. Өлкән уллары Рәзиф гаилә белән авылда гөрләтеп дөнья көтәләр, Зөлфәт уллары Себер тарафтарында вахта ысулы белән эшләй, Идел Әхәт улы гаиләһе белән Сибай калаһында яшәй. Өченче республика полилингваль күп профильле гимназия-интернатында укыта. Бүгенге көндә Асмандияровлар балаларының, киленнәренең, өч иән, ике иәнсәрләренең куаныч-шатлыктарына, игътибарына сыналып яшәйләр. Кайтаек ата-әсәй янына, көтеп торганнарында, каршы алып күрешергә кулдарын һонганда, безгә дигән тәгамнәрен тезеп куйганда, әсәй үзе яһаган чәйләрен һонып торганда, Атай аркабыздан һөя алганда, бер караудан хәлебезне һиҙә алганда, Кайтайык ата-әсәй янына, иҫән саҡтарында, тәҙрәләрендә балҡып шәмдәр янғанда. Ә хәҙер һүҙ балаларына. Әйҙәгеҙ. Балалар әҙерләнгәнсе, әйҙәгеҙ бейеү ҡарап алайыҡ. Килмәһәк тә, үҙебеҙҙең бына тыуған өйөбөҙ, сәйҙәр атайымдан асып торалар. Беҙгә әсәй атай ошо тәрбиә өсөн ҙур рәхмәт. Был кисәне ойоштороусыларға ҙур рәхмәт. Хәйерле көн, хөрмәтле ауылдаштар. Ауылдаштар дип мин авыл тутырып әйтәм, чөнки инде менә бер айҙан саҡ ҡына күберәк ваҡыттан һуң минең ошо Мерәҫ ауылына Әхәт һәм Рафиға Әсфәндияровтар ғаиләһенә килен булып төшөүемә 29 йыл тула. Килен кешенең ситтән килеп, ситтән килеп булып төшкән кешенең ошо ауылын төшкән ауылына берегеп китеүенә, туғандар араһында үҙ кеше булып китеүенә ҡәйнә кешенең роле бик ҙур, әлбиттә. Һәм шулай уҡ йәш ғаиләнең артабан да ныҡлы ғаилә булып, тулы ғаилә булып артабан үҫешеүенә, тарҡалып китмәүенә шулай уҡ ҡәйнә һәм ҡайнының роле ҙур. Бер яҡтан инде мин бик уңдым. Минең ҡәйнәм менән ҡайным бик яҡшы кешеләр булып сыҡты. Мине үҙҙәренең ғаиләһенә ҡабул иттеләр. Үҙ ҡыҙҙары һымаҡ итеп ҡабул иттеләр. Һәм бына инде 29 йыл дип әйттем бит инде мин ҡәйнәм менән татыу ғүмер итәбеҙ инде, бер йортта булмаһаҡ та, беҙгә улар йорт һалып башҡа сығарҙылар. Рәхмәт ҙур итеп. Ҡәйнәм менән беҙ ҡайһы саҡта серҙәш тә, ҡайһы саҡта әхирәт тә, ул миңә оло апайым, өлкән апайым һымаҡ та, әсәйем һымаҡ та. Мин ошо 29 йыл буйына инде уның ҡурсалауында, уның ышығында ғына йәшәйем тип әйтергә була инде. Менән беҙ шулай уҡ коллегалар бит инде, һәм шулай уҡ йәш килен генә түгел, йәш белгес, йәш уҡытыусы булараҡ та инде мин уның һәр ваҡыт эш урынында уның ярҙамын тойоп эшләнем. Бер яҡтан да ҡәйнәмә ҙур рәхмәт. Ҡәйнәм ул оло йөрәкле, изге күңелле кеше, яҡшы хужабикә, уңған, өлгөр, тынгыһыҙ кеше бит инде. Һәм бына уның тураһында Рафиға Афзал ҡыҙы һөйләп китте бит инде, уларҙың йорттары, уларҙың йәшәйеше хаҡында ысынлап та был бик дөрөҫ һүҙҙәр. Һәм ҡәйнәм менән ҡайныма мин рәхмәтлемен. Улар өс улдарына һәм килендәренә ҡурсалаусы ышыҡ ҡына түгел, һәм улар хәҙер инде өс ейәне һәм ике ейәнсәре өсөн дә инде йән атып торалар. Улар өсөн инде йәндәрен фиҙа ҡылырға әҙерҙәр. Доғаларынан ҡалдырмай, уларға изге теләктәрен көн дә уҡып ҡына торалар инде. Бына өлкән улдарыбыҙ ситтә эшләү сәбәпле бында килә алманылар. Беҙҙең бәләкәй улыбыҙ бында. Иң күңелле, саф күңелле, иң киң күңелле, саф йөрәкле, иң уңған, иң мөләйем, беҙҙең яҡты ҡояшыбыҙ, оло ҡартәсәйем. Өҫтәлеңдән һис өҙөлмәй тәмлекәстәр һөтлө сәй. Беҙҙең менән бергә-бергә оҙаҡ йәшә ҡартәсәй. Өлкәне, өлкән тигәнем нимәлә? Мәскәүҙә авиационный институтты бөткәйне, хәҙерге көндә шул эше буйынса эшләп йөрөй. Икенсебеҙ Сибайҙың иң алда техникум бөттө лә, бер йыл эшләгәндән һуң Себер тарафтарына сығып китте. Себерҙә эшләй, әле бөгөн дә ситтән тороп өсөнсө курсты бөттө. Бәләкәсебеҙ кем әле? Рушан. Рушаным минең бына быйыл етенсе класты бөттө. Балаларым минең өс улымдың, ике киленемдең Минең өс ейәнем, ике ейәнсәрем бар. Мин улар менән горурланам һәм ошолар менән иман-һау йәшәүләрен теләйем, Алла бирһә. Улар минең әйткәндәремнән тайпылмайлар. Мин аларга һәрвакытта барып торам, улар миңә беҙгә килеп торалар. Ҡайҙа ғына йөрөһәләр ҙә, уларға хәйерле юлдар, киләсәктәрендә матур итеп йәшәүләрен теләйем барыһына ла. Бүген шундай дулкыннар, дулкынландыргыч мәл. Улай сәхнәләр арасында дулкынланып торган юк инде. Най, Рәзиф агай, теге нәмә юк исеме. Хөрмәтле авылдашлар, хөрмәтле библиотека хезмәткәрләре, хөрмәтле Клуб хезмәткәрләре, авылыбызның администрация бүгенге көндә бөтен әсәебез белән атаебызның шундай матур күркәм матур байрамын үткәрү өчен безнең өчен бик шат. Бүген күп итеп әйтте килә инде. Ул менә каушау каушап тора. Әй әсәй, уфтанма әле. Картлыгым шул балам җитте дип. Авыр һүзләр әйтеп рәнҗеткәнбез икән, кисер, диде әсәй гафу ит. Бүген ошо гөлләмәләр үз урыныннан һәм Зөфәр район тоже. Әйдә. Минем өлкән улым, Гөле бәләкәй улым, Киннәкә улым. Уртансы Себердә. Челябинскида, яңы китеп тора. Вахта. Рәхмәт. Иде. Это утырмыйда күренмәй, атка алып да дигән. Кадерле кайнә, кайны, һеҙҙе ошо байрамы менән ҡотлайым. Һеҙгә оҙон ғүмер теләйем, бәхетле ғүмер, тиң йәшәгеҙ, бергә булайыҡ, ошолай итеп. Татыу бергә йәшәргә яҙһын. Бездән музыкаль бүлек. Йәшәргә тормош ҡәҙерен белеп, килгән ауыр ҡарҙыла үткәрә белдең көлөп. Сәстәне генә һыйпағанда юғала бөтөн хәсрәт. Барыһы, барыһы өсөн әсәй миңә мең рәхмәт. Сәстәне генә һыйпағанда юғала бөтөн хәсрәт. Барыһы, барыһы өсөн әсәй миңә мең рәхмәт. Йәшәнең гел беҙҙең өсөн, уйларына гел бала. Һинең кеүек мәрхәмәтле булһа ине һәр әсә. Сәстән генә һыйпағанда юғала бөтөн хәсрәт. Барыһы, барыһы өсөн әсәй миңә мең рәхмәт. Һыйпағанда юғала бөтөн хәсрәт. Барыһы, барыһы өсөн әсәй миңә мең рәхмәт. Барыһы, барыһы өсөн әсәй миңә мең рәхмәт. Рәхмәт. Һәм әсәй, һиңә һәр ваҡытта оҙон ғүмер, бәхет теләйек. Һәм бөгөн беҙҙең бәләкәсебеҙ беренсе тапҡыр ауыл клубында бәләккә килеп йырларға булды. Йәмилә, кил. Йәмилә башҡарыуында Исмандирова Йәмилә Иделевна Бейе, бейе, бейеүсе тип аталған йыр. Рафиға Рәфкать ҡыҙының бер туған һеңле ҡустылары ла ғаиләләре менән ошо ауылда йәшәйҙәр. Ике ҡусты ла ошо ауыл ҡыҙҙарын кәләш итеп алһалар, ике һеңле лә үҙебеҙҙең Бәхтигәрәй ауылы килендәре. Ситкә лә ятмағандар, ситтән дә алмағандар. Бына ҡайҙа ул тамырҙарҙың шулай бит. Әйҙәгеҙ, туғандарына һүҙ бирәйек, рәхим итегеҙ. Хәҙер Рафиға Рафиға Рафиҡовна тием инде, ул беҙгә лә уҡытыусы. Менә бөгөн кисәгеҙгә йыйылғанбыҙ. Ҡарап, һоҡланып, ҡыуанып ултырам. Аллаға шөкөр. Юҡ тиҙәр, нимә булған булам тип ҡыуанып ултырам. Һөйләгәндәре бөтәһе лә дөрөҫ ҡағыҙ алып. Рәхмәт һиңә. Шундай йылы һүҙҙәр. Ҡотлау миндәре ҡабул итеп, ҡыуанып ултырабыҙ бабай. Беҙ теләйбеҙ һеҙгә ныҡлы һаулыҡ, иман-һау йәшәгеҙ. Беҙ барғанда ҡыуанып, ҡаршы алығыҙ, Алла бирһә, ҡыуанып, ҡыуанып ебәрегеҙ. Балаларыбыҙҙың ҡыуанысын күреп, беҙҙең ҡыуаныстарҙы күреп, Алла бирһә, иман-һау оҙаҡ-оҙаҡ йәшәргә яҙһын Алла. Йорт өйҙәр иман була, иң әүәле үҙегеҙ һау булайыҡ. Шул һеҙгә минең әйтер һүҙ. Әйтә алмайым. Ярар, хөрмәтле авылдашлар, менә бүген безнең Рафия апаебызны шундай эшенә баһа, байҡау яһап, менә шундай салым үткәргән мәктәп работникларына ҙур рәхмәт. Уларның киләсәктә, клуб, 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 яңылыш әйттем. Клуб работникларына ҙур рәхмәт. Китапхана, мин әйттем дә, үҙем килә. Ҙур рәхмәт. Уларның киләсәктә эшләрендә уңыштар насип булһын. Амин. Рафия апайымдың семьяһына килгәндә, улар Рафия апайым беҙҙе лә уҡытты бит инде ул. Но Рафия апайым бик уҫал булды. Миңә миңә бүтән балаларға һәйбәт була. Шуға көслө уҡытыусы булғандыр инде. Беҙ уҡып сыҡтыҡ. Беҙҙең өлкән апайыбыҙ. Мин уны үҙем ишетмәгәнсә, Рафия апай тип әйтмәнем. Мин тәтәй апай тип торғайным. Ул шулай яғымлы, улай шулай һәйбәт булған миңә ҡалһа. Шуға артығын нимә. Уларға киләсәктә инәй менән имән һау йәшәп, балалар изгелеген күреп, аттары матур йәшәргә язһын Алла бирһә. Иң әүәле шул теүәллеккә йәшәргә язһын инде шул. Беҙҙең тоже барыбыҙға ла именлек, һаулыҡ, хәйер бәрәкәт ғүмер насип итһен Алла бирһә. Амин. Ҡотлайым, апай, байрам менән. Мин аны тәтәй апай тип кенә йөрөттө. Гүзәл уны һуға торғайны. Теге, нимә, ҡапҡа бикләй ҙә сығып китә икән. Тегесе кем, Дәрвәктең әсәһе Ғайнур апай мәрхүм. Шулай Гүзәлен бикләп сыға ла әйтә, Салауаттың ҡапҡаның яҙығынан ҡарап илай ҙа тора. Уны ла инде бесәнгә алып үтә. Мин аны йүкмәп күтәреп алып үтәм. Көлөш уның бынауҙай ғына көсөгө эте булды. Ул этте тота, мин йүкмәп күтәреп алып үтәм. Шуға ла ул мине тәтәй апай тине. Бәхетле булығыҙ, әтәйләр. Менә, хөрмәтле авылдашлар, мин бүгенге көндә менә Салават та әйтеп китте, безнең клуб хезмәткәрләренә, бигрәк тә Рафия Афзаловнага зур рәхмәт әйтер идем. Менә шулай үзебезнең авылда яшәгән, шулай хезмәт итеп, хәзерге вакытта хаклы ялда булган, менә үзебезнең авыл кешеләрен шулай үзебез хөрмәтләмәсәк, безгә башка кырдан килеп берәү дә хөрмәтләмәс. Шуның өчен сезгә зур рәхмәт, кызлар, имин-һау эшләгез. Менә дөресен әйткәндә, менә безнең авылда хәзер иң өлкән безнең Әхәт агайыбыз, шулай бит? Өлкәннәрдән. Менә Рафия апай, менә менә улар тату гомер итәләр, матур балалар үстереп, матур хезмәт юлы үтеп, менә бүгенге көндә агыйнәй һәм аксакал булып утыралар алар. Рафия апай миңа апай да, кәңәшче дә, әй, менә хәзерге көндә дә без улардан барып кәңәш сорайбыз, бергә-бергә яшәйбез. Һеҙгә ҙур рәхмәт, Рафия апай, барыһы өсөн дә. Иҫән-һау булығыҙ һәм балаларығыҙҙың ҡыуаныстарын күреп, бергә йәшәргә насип булһын. Күп һөйләргә була һеҙҙең турала, ләкин шиғыр юлдары менән әйтеп китәйем. Ғүмер үтә тиеп борсолмағыҙ, йылдар үтеү бер ни түгел ул. Һау-сәләмәт булып имин йәшәү, үҙе шатлыҡ, үҙе бәхет ул. Сабыр ҙа һеҙ, ябай, кешелекле, ҡылған эшегеҙ бары изгелек. Шатлыҡтарҙа үтһен көндәрегеҙ, бәхетегеҙ булһын ғүмерлек. Имин-һау йәшәгеҙ. Хөрмәтле авылдашлар, менә бөгөн шундай матур кисә алып барган өчен менә клуб кызларына ҙур рәхмәт белдерәм. Һәм менә һеҙгә лә ҙур рәхмәт, шулай килгәнегеҙ өсөн. Теге Гүзәл апай гел әйтәм инде, был әйтә, ой, килеште, Рафиға Рафҡатовна тип һөйләй. Һәм әйтәм, ничек алай тип, юҡ, минең өсөн ул уҡытыусы инде, ул Рафиға Рафҡатовна ти. Ә мин бәләкәйҙән өйрәнгәнмен Афа тием. Бына бәләкәйҙән мин һаҡау булғанмын да. Рафиға апайҙан Афа, Гүзәл апайҙан Үҙәк тигәнмен. Мин һаман да Гүзәл апай тимәйем, Үҙәк и Афа. Улар миңә шундай исем ҡәҙерле. Мин ҡушҡан исем Афа. Ярай, Рафиға апай. Ҡотлайбыҙ ошолай бөгөнгө һеҙҙең шатлыҡлы көнөгөҙ менән, ул менә һеҙҙең эшләгән эшегеҙҙең баһаһы. Эйе. Бына киләсәктә лә Алла бирһә, балаларының изгелеген күреп, балалар менән бергә, беҙҙе менән бергә Алла бирһә, имен һау, беҙҙең беҙҙе менән бергә имен һау йәшәргә яҙһын Алла бирһә. Йорт илдәре тыныс булһын, һуғыштар бөтөп китһен. Беҙҙең ауылдағы егеттәребеҙ имен һау ҡайтһын, бөтәһе лә Алла бирһә, һаулыҡ булһын. Шулай оҙон ғүмер һеҙгә, һаулыҡ теләйем. Рафиға апай, һеҙҙең шул матур байрамығыҙ менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Рафиға апай беҙгә икенсе ҡәйнә. Һеҙгә күңел тыныслығы, йән тыныслығы, бәхетле ҡартлыҡ теләйем. Барыһы өсөн дә рәхмәт. Хәйерле көн, хөрмәтле авылдашлар. Рафиға апайҙы бөгөнгө матур кисәлә ошо ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Рәхмәт менә ҡыҙҙарға, шундай матур сара үткәргән өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Беҙҙән Сабра менән ике музыкант сәләм. кемдең шулай ҡошҡолары бар әле ул? Үҙегеҙ тынып ҡарап ултырҙығыҙмы? Ә хәҙер һеҙҙең өсөн ауылыбыҙҙың иң шәп егеттәренең береһе, Аҡйондоҙ бейеү ансамбленең солисты, район йыр бәйгеләре еңеүсеһе Шамил Фәнил Сәмәли улы. Рәхмәт, Фәнил. Арманан. Әгәр бәләкәй генә тәнәфес, бер уен уйнап алайыҡ. Мин һеҙгә һораулар бирәм, ә һеҙ яуап бирәһегеҙ. Кемдәрҙең эшкә сығыу көнөн бөтә ил байрам итә икән? Әйе, әлбиттә, укытучыларның. Уларга эш башлана, беҙ байрам итәбеҙ. Кем бер көн эсендә тәрбиәсе лә, психолог та, следователь дә, артист та, художник та, юрист та була ала? Әйе, укытучы. Кем эшен өйгә йөкмәп кайта? Әйе, укытучы, әйе. Алай ис белә. Дөньядагы иң зур китап кайсы илдә икән? Әлифба түгел. Иң зур китап бер илдә дәүләт китапханаһында һаклана ул. Озынлыгы 2 метр, киңлеге 1 метр. Вот китап. Я, Коръән дәүләтеме? Рафиғат Катуна кем дөрес җавап бирә, шуңа биш куярга дим. Әйтәйемме? Берлинда. Ә иң бәләкәй китап ҡай ерҙә икән? Яҡ. Иң бәләкәй китап. Уның оҙонлоғо 1 сантиметр да 4 миллиметр, и ул 20 биттән тора. Түгел. Түгел. Яҡ, Японияла, эйе. Ә иң оҙон китап ҡай ерҙә икән? Ул һүҙлек. Дәрестә алманығыҙмы? Шулай шул. Ике иң оҙон китап Ҡытайҙа. Ә бына иң ҙур китапхана ҡайҙа икән? Унда 22 миллион китап һаҡлана. Ҡайҙа? Рәсәйҙә. Шунан иң бәләкәй китапхана. Түгел. Яҡ. Беҙҙең китапхана бәләкәй түгел. Иң бәләкәй китапхана. Унда нисә китап һаҡлана тиҙәр? Бер генә китап һаҡлана. Түгел, түгел. Түгел, был бер илдә. Йәғни кемдең эше биш алғана килә? Һиндстанда. Шунан әйтә, әйтеп тә әйтәйем, күп күргәнде нимә әйтәләр? Күп күргәнде был уже әйтем. Нимә эшләйҙәр? Күп күргәнде күрә алмайҙар ти. Ҡабалан эш нимә эшләнә? Насар була. Ҡабаҡтан эшләнә, яҡынса яҡын Тунһыҙға ҡыш Оҙон була. Тунһыҙға ҡыш нимә нимә эшләгән һымаҡ? Йыш килгән һымаҡ, йыш килгән һымаҡ. Тик тороу өсөн дә. Юҡ, тик тороу өсөн аҡыл кәрәкмәй, тик тороу. Тик тороу өсөн дә. Юҡ, өҫтөмә. Юҡ, белмәй, тик торғанға белем кәрәкмәй. Тик торғанға тотҡанға. Юҡ, юҡ, юҡ. Тик тороу өсөн дә ваҡыт кәрәк. Ә бына түрәләр менән һөйләшкәндә нимә кәрәк икән? Кем белә? Түрәләр менән һөйләшкәндә нимә кәрәк? Минең бында директор ултыра эштә. Йә? Йә, аҡыл түгел, тел түгел. Сабырлыҡ. Нимә? Әйе, дөрөҫ, баш кәрәк, өҙлөкһөҙ. Башҡортостандың ҡайһы ҡалаһында тәүге уҡытыусыға арналған һәйкәл ҡуйылған икән? Ул Рәсәйҙә берҙән-бер һәйкәл. Әйе, дөрөҫ, Стәрлетамаҡта. Рәхмәт, тәнәфес бөттө. Уҡытыусы булыу был тормошта бирелмәгәндер ул һәр кемгә. Энә менән ҡойо ҡаҙған кеүек һәр көн өйрәтә ул белергә. Әйҙәгеҙ, сәхнәбеҙ түренә Рафиә Рафҡәт ҡыҙының коллегаларына һүҙ бирәйек, улар ҙа саҡырайыҡ. Рәхим итегеҙ. Бына минең коллегалар бөтәһе лә. Бер мәктәптә эш башланыҡ, бына был ике этажда йәшлек дәресе менән рәхәтләнеп эшләнек, шунан һуң пенсияға сығып киттек. Хөрмәтле авылдашлар! Ғүмер шулай үтә икән. Беҙ һаман да әле шулай бергә осраша. Иң тәүҙә шул нисек итеп мәктәптә беренсе дәресте үткәргән шулар белән һөйләшәбеҙ. Ә пенсияға сығыу турында бер ваҡытта ла уйлағаныбыҙ ҙа юҡ ине. Бына хәҙер Аллаға шөкөр, ошолай итеп матур итеп пенсияға сығып, ял итеп, һаман да шул осрашыуҙарҙы дауам итеп йәшәйбеҙ. Беҙҙе мәктәптә эш башлағандан алып беҙҙең Рафиә беҙгә өлкән апай ҙа булды, өлкән уҡытыусы һымаҡ та булды, кәңәшсе лә булды, кәрәк тәрбиәсе лә булды. Һәм беҙ уның һәр ваҡытта күҙҙәренә ҡарай торғайныҡ. Ул артыҡ ҡыс кеше һымаҡ ҡысҡырмай ҙа, матур итеп һөйләй, күҙгә ҡарай. Һәм беҙ уның күҙенә ҡарап үҙебеҙҙең тәртибебеҙҙе үҙгәртә торғайныҡ, атлауыбыҙҙы үҙгәртә торғайныҡ, кейемебеҙҙе үҙгәртә торғайныҡ. Шуға бына ул беҙҙе тәрбиәләп алды тип әйтһәк тә була инде. Шуға беҙ уның алдында һәр ваҡытта рәхмәтлебеҙ. Һәм беҙ һәр ваҡытта Рафаэль рәхмәт әйткәндә Енәйгә лә рәхмәт әйтәбеҙ. Сөнки Енәй өсөн апапай ул Аллаһ хаҡ. Ул шул тиклем, улар шул тиклем матур йәшәйләр, уларға ҡарап һоҡланып, уларҙан көс алырға була, уларҙан дәрт алырға була һәм уларҙан мына шул тәрбиәлә тормошта йәшәү өсөн күп кәңәштәр алырға була. Ҡәҙерле Асманбиевтар ғаиләһе, мына бөгөн һеҙҙең клубта үткәрелгән оло байрам, ул ауылдың байрамы. Ул ошо һеҙҙең ауылдаштарығыҙҙың хөрмәт байрамы. Шуға күрә һеҙгә бына ошондай матур итеп тормош ҡорғанығыҙ өсөн, шулай итеп матур итеп хеҙмәт юлын үткәнегеҙ өсөн, балалар данлы-данлы бөтөргән өсөн ҙур рәхмәт әйтеп баш эйәбеҙ. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Үҙегеҙгә рәхмәт. Хоҙай Тәғәлә шулай итеп әйтә ти бит инде. Бәхетле кеше хеҙмәттә генә бәхетле була ти. Ысыннан да, бына уларга хәзер барып инһәң дә, уларның йөҙе һәрвакытта кояш сымак балкып утыра. Тышта күрһәң дә, өйләрендә күрһәң дә, өйләренә инһәң, сытҡы килмәй. Бына шулай итеп матур гаилә, безнең авылда гаиләләр бар. Ләкин улар иң өлгөле гаилә булып тора. Һеҙҙе, Рафаэль, бына шундай беҙгә оло тәрбиә биргәнегеҙ өсөн, оло ни күрһәткән өлгө күрһәткән һеҙҙе ҡотлайбыҙ, рәхмәт әйтәбеҙ. Һеҙ шулай булырға тейешһегеҙ, беҙ һеҙҙең артта киләбеҙ. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле ауылдаштар, туғандар, дуҫтар, ҡунаҡтар, коллегалар, бөтәбеҙ ҙә. Бөгөнгө көн менән, ошо матур көн менән һеҙҙең барығыҙҙы ла ҡотлайым. Бөгөн бит йәйҙең, йылы көтөп алған йылы йәйҙең өсөнсө көнө менән. Һәм беҙҙең ҡәҙерле кешеләребеҙҙең, минең Әхмәт, Әхәт ағайым Ибраһим улының һәм еңгәмдең ошо гүзәл байрамы менән ҡотлайым барығыҙҙы ла. Бигерәк тә һеҙҙең үҙегеҙҙе, үҙегеҙҙе. Тик ҡыуаныстар ғына теләйем һеҙгә. Бары ҡыуаныстар теләйем. Бына әле генә сәхнәгә сығып теҙелгән аллы-гөлле матур ҡыҙҙар, малайҙар һәм баһадирҙай ир-егеттәрҙең тороуы, ул үҙе бит бәхеттең нимә дип тә әйтеп тә бөтөрә алмай торган бер өлөшөдөр. Был ҙур бәхет бит ул. Шундый балалар үҫтереү, тиң-тигеҙ булып йәшәү, балалар үҫтереү, ейән-ейәнсәрҙәрҙең ҡәҙерен белеп, ҡыуаныстарын күреп ултырыу үҙе бик ҙур бәхет. Ә бының өсөн сабырлыҡ тигән нәмә иң кәрәге һәм сабырлыҡтың төбө һары алтын. Бына шул һары алтынға еткән беҙҙең ошо матур ғаилә. Беҙҙең йәшлек йылдары, ғүмер йылдары, ғүмер юлдары бергә уҙҙы. Ошо сәхнәлә лә элекке иҫке клубта ла беҙ рәхәтләнеп йырланыҡ, бейенек. Әхәт ағайымдың баян моңдары ниндәй була торғайны. Уның шикелле уйнаған кеше булды микән? Ул ваҡытта хатта гармунсылар да, баянсылар да күп булһалар ҙа, уның шикелле уйнаған кеше булманы тип әйтергә була. Сөнки мин дә, мәҫәлән, Миңнур Закиров була, Рафиға еңгәм йәш ваҡытында ла һәм улар өйләнгәс тә беҙ Әхәт ағайымдың баянына йырларға йырламаған, концерт ҡуймаған көндәребеҙ булмағандыр. Концерттар менән күп ауылдарға йөрөнөк, спектаклдәр ҡуйҙыҡ. Шул ваҡыттағы моңдар һаман да матур булып яңғырап тора. Йәшәй ҙә, Аллаға шөкөр, йәшнәй ҙә, эшләй ҙә белдек. Колхоздың гөрләп торған сағы, колхоздың эшенә лә өлгөрҙөк. Ауыл советы эшенә лә өлгөрҙөк, Аллаға шөкөр, бөтәһенә лә өлгөрҙөк. Шул уҡ ваҡытта балалар көттөк, мал көттөк, мәктәп эшен дә эшләнек. Мәктәптә йәштәр ине ул ваҡытта ярышып, көнсөллөк менән түгел, ә болай ярышып, үҙебеҙҙең өсөн, балалар мәнфәғәте өсөн. Тырышып эшләнек. Алланың биргәненә шөкер. Еңгәмдең ярлап торган бер йырын хәтерләйм әле һаман. Әхәт районының баянына кушылып, Алмагачлар өҙөп бирермен. Алмастар. Бына шул яңылыш ҡына йырлаған йырҙарына инде баяғы ни волноваться итеп китеп йырлаған йырҙарҙа булды заманында. Һәм бына шулай 53 йыл ғүмер иттеләр Алмағастар йырын йырлап. Әлхәмдүлилләһ. Хәҙер мин уларға ниндәй теләктәргә? Эргәгеҙҙә һәр ваҡытта яҡтылыҡ, йылылыҡ булһын. Балалар ҡыуанысы булһын. Ныҡлы һаулыҡ булһын. Донъяларығыҙ тыныс булып, ҡырҙа йөрөгән, ғаиләләрен ҡалдырып, әсәй-атайҙарын ҡалдырып йөрөгән егеттәребеҙ тиҙҙән-тиҙҙән генә хатта ҡайтып етһендәр. Илебеҙҙең тыныслығы, беҙҙең йөрәгебеҙҙең тыныслығы. Шуның өсөн дә бөтәбеҙгә лә тыныслыҡ кәрәк. Һәм ҡайтыр ул тыныслыҡ. Егеттәребеҙ имен ҡайтһын. Тормош ҡосағында, икәү йәш сағында, бер-беребеҙҙе көлөп һөйгәндә, алтын гөлөндә, баҡтыу киңлегендә, ултырттыҡ беҙ йәм-йәш имәндәр. Алтын гөлөндә, баҡтыу киңлегендә, ултырттыҡ беҙ йәп-йәш имәндәр. Беҙҙең йәшлек менән ярышып үҫә имән, йәп-йәшел ул ҡаплай гөлдәрҙе. Беҙҙең өсөн биреп йәшлек көсөн, еңер улар ҡоро елдәрҙе. Икәү сәскәһен биреп йәшлек көсөн, еңер улар ҡоро елдәрҙе. Ярһыу ҡыштар үтер, ҡарла яҙҙар етер, шул ағыла икәү килербеҙ. Ғүмер матур үтә, имән шаулап үтә, йәшлек дауам итә, тейәрбеҙ. Ғүмер матур үтә, имән шаулап үтә, йәшлек дауам итә, тейәрбеҙ. Рәхмәт. Хәйерле көн, ауылдаштар. Рәхмәт. Быйыл 2024 йыл Рәсәй Федерацияһы да президентыбыҙ Владимир Владимирович Путиндың указы менән ғаилә йылы тип иғлан ителде. Һәм ниһайәт бына беҙҙең ауылда ла, Аллаға шөкөр, ауылыбыҙҙың күркәм, өлгөлө ғаиләләре бөгөн тәбрикләйбеҙ. Рафиға апай менән Әхәт инде бөгөн тәбрикләргә йыйылғанбыҙ. Теге Рафиға апай үҙе тормош һабаҡтары Башҡортостан мәҙәниәтенән уҡытты бит инде, шунда ул Мәҡәлдәрҙе, ғаилә тураһындағы мәҡәлдәрҙе күп белә торғайны. Аталы бала арҡалы, әсәле бала иркәле тип, мына һеҙ матур итеп ғаилә тормошонда өлгө булып йәшәнегеҙ. Аллаға шөкөр, балаларығыҙҙы матур итеп үҫтерҙегеҙ. Мына хәҙер еҙнәй менән Рафия апай улдарына, килендәренә, ейәндәренә, ейәнсәрҙәренә өлгө күрһәтеп, матур итеп йәшәп яталар. Аллаға шөкөр. Еҙнәйҙе бына беҙҙең Абзаловна әйтеп китте бит инде, алтынсы классты ғына тамамлап, шунан һуң Юлдыбай училищены тамамлап, тракторсы, механизатор һөнәрен алып, бөтә ғүмерен колхозға бағышланы. Үҫмер генә егет бит инде, мына уйлап ҡараһаң, үҫмер генә, әле улар нығынып та етмәгәндәр. Ә колхоздың бөтә ауыр эшен, бөтә сәсеү эштәрен, уңыш йыйыу эштәрен улар башҡарып сыҡтылар. Еҙнәй ғаиләлә лә өлгөлө. Молодец ул. Шаян да, балдыз дип бөерләргә төртеп китә бит. Бер бер почтала торган, карамаган инде килгәнгә дә миңа төртә. Һүгенерһең микән дигән, шуга төрттем ди ул. Мин дим, ә мин белмәйм дип шайтып, еҙнәй белән шаярып та алабыҙ. Рафия апай белән Дөньяһын еҙнәй матур итеп алып бара, мына малайҙарына өлгө булып тора бит инде. Динә гөлен әйтте бит, матур итеп беҙгә йорт һалып бирҙеләр дип. Рафия апай менән мәктәптә бергә эшләнек, беҙ бер МО булдыҡ, башҡорт теле уҡытыусылары, мәҙәниәт уҡытыусылары. Татыу, матур итеп имтихандар алдыҡ. Балаларыбыҙға матур белемдәр, төплө белемдәр биреп, бер генә лә ике ҡуймай инде Рафия апай. Шулай итеп, матур итеп эшләнек, тату итеп. Шулай гына матур кешеләр булып, теге Рафия апай турында еще әйтеп китәйем, ул теге туган апай да, ут күрше дә булып үстек балачакта. Апай белән яшьтәшләр, классташтар, бергә Кудыртауга кунакка да йөрдек бит. Хәзер һөйләһәң, ул күп була, һеҙ арып китерһегеҙ. Бер сәйне һеҙ эсһәк, икенсе сәйне беҙ эсһәк. Әйе, әйе, менә шулай тату булып үстек. Шулай еҙнәй, апай, һеҙгә һаулыҡ, именлек, артабан да беҙгә өлгө булып, беҙҙе ҡыуандырып, оҙон-оҙаҡ йәшәгеҙ. Балаларығыҙҙың, ейән-ейәнсәрҙәрегеҙҙең изгелеген күрегеҙ, апай. Һеҙгә һаулыҡ, именлек теләйбеҙ. Хәерле көн, авылдашлар. Безнең бер яктан Рафига катына бергә миңә инде коллега булган, икенче яктан безнең балаларның класс җитәкчесе дә булды. Һикәл дүрттәүдә. Улы бишенче класста кабул итеп алды. Безнең әле хәзер минем улларым теге вахта ысулы белән эшкә киттеләр. Улар күп итеп сәлам әйттеләр. Улар Рафилнәй, Рафилнәй генә дип торалар инде хәзер. Шул уларның Рафилнәй белән Рафил апайның өлгеһендә улар әле дә матур итеп тормыш көтәләр. Шуннан соң инде менә Рафил апай белән Әхәт агайга Ой, байрамнар белән котлыйм, һеҙгә һаулыҡ, именлек, балаларҙың ҡыуанысында, игелек игелегендә, Алла бирһә, оҙон-оҙаҡ йәшәргә Хоҙай насип итһен. Хөрмәтле Рафиға апай, менә һеҙҙе ошо ҙур сара үткәрәбеҙ менә. Һеҙгә ныҡлы һаулыҡ, Ғаилә бәхете, балалар изгелеген күреп, оҙон-оҙаҡ йәшәүегеҙ теләйбеҙ. Менә беҙ шул 84 нче елгы укучыларның ата-әсәләреннән алдан мондый бер хәбәрне белмәдек. Моны бүген генә ишетеп, Зәлия звонит дип әйтте миңа. Тик генә шулай Гөлчәчәк белән исәнлектә һеҙне котлап китәргә булдык. Шул классташлар исеменнән. Спасибо. Хәерле көн, авылдашлар! Бүген бездә зур байрам, минем күршеләремнең олы байрамы. Бында без укытучы коллегалар минем хакта иң алда мин күршем турында әйтеп киткем килә. Без ут күршеләр булып яшәйбез. Әхәт агай да, Рафик апай да бик яхшы күршеләр. Авырлык килгәндә йөгереп килеп инәләр. Шатлыҡ булғанда ла бергә уртаҡлашабыҙ. Минең балаларымды ла ҡарап торалар, минең менән ҡуша уларҙы тәрбиәләнеләр. Уларға ҙур рәхмәт. Әхәт ағай, беҙҙең атайыбыҙ иртә киткәс, ул беҙгә икенсе яҡтан атай ҙа булды минең малайҙарыма. Һәр ваҡыт кәңәш биреп, ярҙам итеп торҙо. Уға мин бөтә балаларым исеменә ҙур рәхмәт әйтәм, Әхәт ағай. Рафиға апай белән беҙ серҙәшбеҙ бит инде. Ниндәй генә эш килеп сыҡмаһын, нимә генә булмаһын, һәрваҡыт бер-беребеҙгә инеп, һөйләшеп, кәңәшләшеп, ярҙам итешеп йәшәйбеҙ. Ул шул тиклем изге күңелле, йомарт. Үҙендә булмаһа ла, нимә генә булһа ла бирергә тырыша. Шундай кеше инде. Һиңә ҙур рәхмәт, Рафиға апай. Гел шулай бергә татыу, бергә йәшәгеҙ. Һеҙгә Аллаһы Тәғәләнән шундай бәхет бирелгән. Гомер буена бергә парлы йәшәгеҙ. Һеҙгә ныҡлы һаулыҡ теләйем. Һәм улар минең округымдың иң шәп урамдаштарым да. Ниндәй генә эш килеп чыкмаһын, үзләренең хәленнән килмәһә лә, улар килеп, карап торалар, багана утыртканда тотышып торалармы шунда, ярдәм итәргә омтылып торалар инде. Уның өчен дә һеҙгә ҙур рәхмәт. Мына быелгы Яңы елда уларның иң ҙур көсө уларныкы булды. Нимә генә бала тотып киләләр, кар һалалар, биҙәйләр. Һеҙгә шуның өчен, мине поддерживать иткән өчен ҙур рәхмәт. Рафиға апай. Мына уға мин үҙемнең үҙемдең бейеүемде бүләк иткем килә. Һәм был бейеүҙе мин Хәнифәкәй ансамбле исеменән дә бейейем. Әйҙә, ошо бейеүҙәге һымаҡ һәрваҡыт шат булығыҙ, берҙәм булығыҙ, Әхәт ағай. Бер-берегеҙгә арҡа ҡуйышып йәшәгеҙ. Мыжымай ғына бер-берегеҙгә көлөп, йылмайып йәшәргә яҙһын. Шуға мин әйтеп китер инем. Рәхмәт апай, мына бая Афзаловна әйтте бит китап тураһында. Беҙ барыбер мына ҡайбер мәгълүмәтләрҙе әҙ беләбеҙ икән. Мына беҙҙең һеҙҙең алдығыҙҙа мына шундай уҡымышлы, теге мәгълүмәтле өлкән кешеләр ултыра. Мына уларға барһаң, беҙ аралашабыҙ бит инде көн һайын. Уларда һәр ваҡыт мына бая Рафиҡ Афзаловна да әйтеп китте, иң күп газет нәмә алдырған Гаилә дип, Рафия апай бер елга да калдырмай. Бөтен газетаны сатып алдырды. Ә? 5000 янына 6000. Шулай алдыра. Шуңа бер кроссворд ситсә, белмәгән нәмәне уннан һорай. Шуңа Әхәт агай менә ул дини китаплар буенча ул бик мәгълүматлы. Бер генә атайлар менә мәчеттә, элекке мәчеттә лә йөрми, хәзер дә яңа намазларын калдырмай. Менә берегез дә әйтмәс, ул теге аят нәмәләрдә ул һәрвакыт авылдашларын Чакырган җирдә ул аятларын матур итеп укып, ул менә дини мәгълүматлы һәм яшьләргә менә шуны өйрәтә. Шуның өчен дә сезгә зур рәхмәт. Һәм һаулык сезгә, бәхет, озын гомер теләйбез. Шуңа күрә мин 5000 дә 5000 янына 6000 дә төшергән юк, матур. Бирдә дип әйт. Нимәнән почта эшләде, димәм һуң. Нәмә. Сканвордта дисәң, кайтактан да бармаган да. Укымайсың. Ошо кисәне, ошо матур мероприятиене үткәргән Үзебезнең клубтың эшмәкәрләре самый эштә алып баручылары Рафига Афзал кызына һәм Айгөл Мөхәммәт кызына зур-зур рәхмәтебезне белдерәбез. Чөнки бер генә байрам да уларның үткәрмәгән бер чара да калганы юк. Һәрвакытта кемгәдер, нимәгәдер, ниндәйдер уйлап табу һәләтләре белән, фантазияләре белән ниндәйдер байрамны үткәреп торалар. Зур рәхмәт! Хәмитова Бәрәнисә Миңнәгали кызы. Кабул итеп алкышлар. Тәбиғәттән һеҙгә илһам ингән, һеҙ сабырлыҡ, ғилем үрнәге, мәктәп тигән илде яҡын итеп, яуланығыҙ текә үрләрҙе. Рафиға Рәфҡәт ҡыҙы намыҫлы хеҙмәте өсөн Башҡортостан Мәғариф министрлығының маҡтау ҡағыҙы менән бүләкләнә. Хаҡлы ялмас та Рафиға Рәфҡәт ҡыҙы ағинәйләр ҡор ағзаһы булараҡ халыҡ араһында бик күп төрлө саралар үткәреүҙә ҡатнаша. 10 йылдан ашыу ветерандар советы рәйесе булып та уңышлы эшләне. Шулай Рафиға Рәфҡәтовна. Ул йылдарҙа өлгөлө йорт, йәшелләндереү буйынса конкурстар үткәрелә. Утын, көтөү мәсьәләһе буйынса бигерәк тә ныҡ ярҙам иттегеҙ ауылдаштарығыҙға. Йәмәғәтселек өлкәһендәге эшегеҙ, эшегеҙ ҙә юғары баһалана. 2014-2015 йылдарҙың һөҙөмтәләре буйынса районда ветерандар советының иң яҡшы рәйесе номинацияһында еңеүсе һәм Мәрәт ауыл советының ауыл тормошонда үҙем ҡатнашҡан өсөн рәхмәт хатына лайыҡ булдығыҙ. Атайсал, Һаҡмар матбуғат баҫмаларында һеҙҙең хаҡта мәҡәләләр сыҡты. Әйҙәгеҙ, һүҙҙе ҡатын-ҡыҙҙар советы ағзаларына бирәйек әле. Хәйерле көн, хөрмәтле ауылдаштар. Хәйерле көн, Әхәт Рәфиғә апай. Иртән генә ғүмер юлына күҙ һалһам да, бөтәбеҙҙең дә тормошонда том-том китап яҙырлыҡ ваҡиғалар, хәтирәләр, күренештәр. Шатлығы ла, ҡайғы-хәсрәте лә етерлек. Ошо сәхнәлә ултырған күркәм парға ҡарап, моғайын, һәр берегеҙ ҙә уларҙың ғүмер юлына үреп, үҙегеҙҙең дә тормош юлдарығыҙ күҙ алдығыҙҙан үткәндер. Бына ошондай уҡытыусыларҙың уҡытыусыһын уҡытып сығарған өсөн Әхәт еңгәй, һиңә ҙур рәхмәт. Әйе, арҡаһы ныҡлы булмаһа, ҡатын-ҡыҙ ундай үрҙәргә менеп етә алмаҫ ине. Атай әйтә торғайны, контор алдында эшкә йыйылышып китәбеҙ механизаторҙар. Әхәт кейәүем көн дә ап-аҡ күлдәк кейә. Рафиға ҡарындашҡа рәхмәт ти торғайны. Әйе, гел дә шундай әйтә торғайны. Рафиға Рәфҡәтовна беҙҙең балаларыбыҙҙың ғына уҡытыусыһы түгел, аның иң аҙаҡҡы уҡыусылары беҙҙең Кәримдә булғандыр. Кәримдә өйрәндегем. Әйе, өйрәндек шул бер класста. Бына уның класындағы бала үҙе хәҙер 5 бала атаһы бит инде. Шулай булғас, баяғы уҡытыусының баяғысы инде. Рафиға Рәфҡәтовна беҙҙең уҡытыусыбыҙ ғына түгел, ул беҙҙең ағинәйҙәрҙең ветераны. Уны матур йырлай бит инде. Бына таналыҡтары аҡҡош һымаҡ йөҙөп сәхнәлә аны бейеп китеүҙәрен һеҙ бер күрһәгеҙ, онотмаҫ инегеҙ. Рәхмәт һеҙгә. Әйе. Ошолай киләсәктә лә күркәм пар булып, бер-берегеҙгә терәк, таяныс булып, балаларығыҙҙы ҡыуандырып, беҙгә өлгө булып, беҙгә терәк булып, имен һау алдағы ғүмерегеҙҙә лә еҙнәй апай, имен һау йәшәргә яҙһын. Һеҙгә бөтә ағинәйҙәр исеменән бәләкәй генә бүләк. Хәбәрҙәрегеҙҙе һөйләшеп, ошо матур сынаяҡтар менән балаларығыҙҙы йыйып, имен һау сәй эсеп. Рафиға апай беҙҙең күршебеҙ булды. Ул беҙгә уҡытыусы булды үр яҡта. Һәр ваҡыт беҙгә ярҙам итеп, беҙҙең сәсебеҙҙе үреп, беҙҙең матур итеп күлдәктәребеҙҙе кейҙереп ебәрә торғайны. Шуға бер шиғыр. Сәстәрен үреп Сәсебеҙҙе үрә торғайны. Әсәй кәрәк. Әсәй кәрәк. Һаман әсәй кәрәк. Сәсебеҙгә ҡырау төшһә лә, үҙ балабыҙ түгел, ейәндәр ҙә үтеп инде туйға етһә лә. Әсәй булғас беҙгә шундай рәхәт. Быны нисек аңлатайым икән? Бар донъяны уйын, бар донъяның яҡтылығы беҙҙә, бар донъяның нуры беҙгә. Әсәйҙәрҙең йөрәк йылыһын, әсәйҙәрҙең йөрәк йылыһын ҡояш менән тиңләйем. Балам өсөн, балам тиеп үлеп тереләләр. Балам өсөн йәшәйҙәр. Наҙлы ҡараш, йомшаҡ ҡулың менән арҡабыҙҙан һөйөп ҡаҡһаң да, бар борсолоу юҡҡа сыға, нисек кенә ауыр булһа ла. Әсәйҙәрҙе хөрмәт итмәһәк беҙ, ни тиербеҙ Аллаһ ҡаршында? Онотмаһаҡ ине беҙҙең йәннәт әсәйҙәрҙең аяҡ аҫтында. Онотмаһаҡ ине беҙҙең йәннәт әсәйҙәрҙең аяҡ аҫтында. Зәкиә апай үҙе әсәһенең 90 йәшенә яҙғайны. Йылдар маңлайҙарына ҡырҙарын һала икән. Уйлаһаң, уйламаһаң да ғүмерҙәр уҙа икән. Ғүмерҙәр ике килмәй шул донъя бит фани ғына. Уның асылдарын фәҡәт аңламай сабый ғына. Ғүмерҙәр ике килмәй шул донъя бит фани ғына. Уның асылдарын фәҡәт аңламай сабый ғына. Матур туй күлдәктәре лә китереп уҙа икән. Уйлаһаң, уйламаһаң да ғүмерҙәр уҙа икән. Ғүмерҙәр ике килмәй шул донъя бит фани ғына. Уның асылдарын фәҡәт аңламай сабый ғына. Ғүмерҙәр ике килмәй шул донъя бит фани ғына. Уның асылдарын фәҡәт аңламай сабый ғына. Уф тип әйтер саҡтарҙа ла уфтанмай сыҙай икән. Сыҙаһаң, сыҙамаһаң да ғүмерҙәр уҙа икән. Ғүмерҙәр ике килмәй шул донъя бит фани ғына. Уның асылдарын фәҡәт аңламай сабый ғына. Ғүмерҙәр ике килмәй шул донъя бит фани ғына. Уның асылдарын фәҡәт аңламай сабый ғына. Донъя бит фани ғына. Ябай эшсенән алып президентҡа тиклем бөтә әллә уҡытыусы тәрбиәһе аша үтә. Шулай бит? 40 атанан тыуған 40 холоҡло балаға белем бирергә тырышып, күҙеңә генә ҡарап торған парта артында тәмләп йоҡлап та киткән балаҡайҙарҙы кеше итәм. Белем тауына үттермәгәндәрҙе лә барыбер этәреп, алдаштырып, әүрәтеп булһа ла, ментерергә бар көсөбөҙҙө һалып, уҡыйым тип ынтылып торғандарҙы күтәреп, ҡанатландырып, уның араһында меңдә бер отчет тултырырға, план яҙырға, дәфтәр тикшерергә, комиссия уттары аша үтергә, ата-әсәләр менән уртаҡ тел табырға, конкурстарҙа ҡатнашырға, посадка ултыртыу, сөгөлдөр алыу, агитатор, ғаиләне ҡарарға, өйҙә балаларҙы ла тәрбиәләп өлгөргән ғәжәп кешеләр бит ул һеҙ уҡытыусылар. Шулай бит? Һеҙгә һоҡланмау мөмкин түгел. Шуға ла, шуға күрә лә мин проект эшемде тап һеҙгә, уҡытыусыларға арнап, Уҡытыусы ҡанат ҡуйыусы тип алдым. Мәләр урта мәктәбендә төрлө йылдарҙа бөтәһе 93 уҡытыусы эшләй. 64 ҡатын-ҡыҙ, 29-ы ир-егеттәр була. 93 уҡытыусының 60 проценты авылдаштарыбыҙ, үҙебеҙҙең авылдан сыҡҡан уҡытыусылар. Уҡытыусы ул илебеҙҙең киләсәген тәрбиәләүсе, ил горурлығы һәм таянысы. Мәгариф системаһында ниндәй генә үзгәрешләр булмаһын, улар һәр саҡ үҙ эшенең оҫтаһы булып ҡалалар. Уҡытыусылар эшен баһаларлыҡ бер ниндәй ҙә үлсәмдәр табылмаған. Килешәһегеҙме? Бер ниндәй ҙә үлсәмдәр табылмаған бит. Әйҙәгеҙ, һүҙҙе ҡатын-ҡыҙҙар советы әгъзаларына бирәйек. Хәерле көн, хәерле кис булып бара инде. Рафия апай, Рафия апай дигән дә инде кем булмый. Рафия апайның билен мин сискәйем, килен булып төшкәч. Инде ак сәсәкле бер шәл биргәйн, инде куанмыйм. Рафия апай дип өйрәнгәнбез бит инде. Һеҙҙе шундай күркәм, тату гаиләгеҙ менән, шундай югары баһа менән котлайм. Гел шулай һау булыгыҙ, күптәргә эләкмәй татулыкта, барлыкта бергә гомер итәргә. Балаларыгыз куанычларын күреп, уңышларына куанып кына бергә-бергә яшәргә язсын һеҙгә. Әтесмәнем мин, моның сәе өстәле була торган. Ағас емеше менән, кеше эше менән, хеҙмәт төбө хөрмәт тигәндәр, хеҙмәтен үтеп, хөрмәтенә етеп ултырабыҙ, Аллаға шөкөр, мына һеҙгә ҡарап һоҡланып, ҡыуанып ултырам. Хатын-ҡыҙҙар оешмаһы исеменән һеҙгә һаулыҡ, оҙон ғүмер, шул ғүмерегеҙгә етерлек һаулыҡ, бәхетле ҡартлыҡ, балаларығыҙҙың ҡыуанысына ҡыуанып, шатланып, имен-һау бергә-бергә ғүмер итергә яҙһын. Һеҙ элек уҡытыусы инегеҙ, беҙҙе уҡыта торғайнығыҙ, хәҙер аяҡтар һайын Әхәт атай беҙҙе уҡытып ултыра бит, килеп, Аллаға шөкөр. Шул теүәллектә имен-һау ғүмер итергә яҙһын һеҙгә. Һаумыһыз, хөрмәтле авылдаштар! Бөгөн Башкортстан Республиканың иң матур авылдарының береһе Мөрәк җирендә олы тантана. Бөгөн без үзебезнең авылыбызның горурланырлык, абруйлы гаиләләренең береһе Асмандияровтар гаиләһен котларга килдек. Рафига Рафкатовна гомер буе Җәмәгать эшендә актив катнашты. Мин китапханәдә эшләгән елларында ул бигрәк тә әүзем булды. Һәм ветераннар советы рәисе вакытында да без күп чараларны уның белән бергә үткәрдек. Рафия Рафкат кызы, сезгә зур рәхмәт шул әүземлегегез өчен. Сезгә һаулык теләйбез, бәхет теләйбез, гаилә бәхете теләйбез. Һеҙ улай булмаҫһығыҙ, әгәр ҙә һеҙҙең эргәгеҙҙә Әхәт ағайығыҙ булмаһа. Әхәт ағай, һеҙгә лә ҙур рәхмәт. Бөгөнгө сарала минең ут күршеләрем Рафиға апайым, Әхәт ағайым ултыра. Һеҙгә үҙемдең исемдән, гаиләмдән ҙур рәхмәтемде белдерәм. Һеҙ миңә Минең тормошома кәңәшче лә, ҙур үтәлүсе лә булып торҙоғоҙ. Рәхмәт, ҙур-ҙур рәхмәт һеҙгә. Һеҙҙең кәңәшегеҙҙе тыңлап, ошо Мөрәк авылында Динә килен әйтмешләй, мин дә оҙаҡ-оҙаҡ йылдар йәшәп киләм. Аллаға шөкөр. Рәхмәт һеҙгә, Әхәт ағай. Һеҙгә лә ҙур рәхмәт. Мин аларның балаларын бик күрәм. Рәхмәт бөтәгеҙгә лә. Ҙур рәхмәт. Гаилә бәхете, авыру кызга үлмәй, Алла рәхмәтеннән яшәргә язсын. Укытучы дигән чишмәһе дип мактау һүҙе килгән борындан. Бәлки шуңа ихтирамын алган бу халыктан буын-буындан. Әдәп һүзе, Рафилә Рәфкатовна белән бергә озак еллар бергә эшләүче безнең шәхси эшкуарыбыз Хафизова Таңсулпан Миннәхмәт кызына һәм Бәхтигәрәй авылыннан ашыгып килеп җитүче Надирбаева Фәрзәнә Гарифулла кызын чакырыйк. Әйдәгез, үткәргә. Һаумыһыгыз, хәерле көндәр. Рафига Рәфкатовна, миңә һеҙ коллега һымаҡ та, только һеҙ зарплатаһыҙ эштә эшләнегеҙ. Бының өсөн Әхәт ағайға ҙур рәхмәт. Һеҙ Ағинәйҙәр советында булыуҙан тыш казначей булдығыҙ мәктәптә. Унан һуң ветерандар советы рәйесе итеп ҡуйҙыҡ. 17 йыл мәсеттә казначей булып Әйе, шунан һуң ветерандар советы рәйесе, ветерандар советы рәйесе булғанда һеҙ көн һайын тип әйтмәһәм дә, йыш ҡына иртәнсәк матур кейемдәрегеҙҙе кейеп, эшкә килгән һымаҡ килә торғайнығыҙ. Һеҙҙең унда үҙегеҙҙең урынығыҙ булды, ул урынығыҙға берәү ҙә ултырманы, Рафкатовнаның урыны тип. Шунан һуң һеҙ оло йәштәгеләргә ҙур ярҙам иттегеҙ, уларға утындар ташып, утындар алып бирештегеҙ, ҙур машиналарға ла ултырып йөрөнөгөҙ бит инде өйҙәренә алып барғанда утынды. Шунан һуң һеҙҙе ваҡ мал көтөүенә уполномоченный итеп ҡуйҙыҡ. Унда инде һарыҡтар, һарыҡ көтөүселәрҙе контролдә тоттоғоҙ, уларға аҡсаларын, зарплатаһын йыйып бирҙегеҙ. Унан һуң инде ваҡ малдарын кешеләр алып барһа, уларҙы ҡабул итештегеҙ көтөүселәргә. Ә сентябрь аҙағы булһа, көтөүселәргә шул ваҡ малдарҙы халыҡҡа таратырға ярҙам иттегеҙ инде. Унан һуң төҙөкләндереү эштәрендә, өмәләрҙә лә, үткәрелгән республика конкурстарында, район конкурстарында ла бөтә сараларҙың да һеҙ уртаһында булдығыҙ. Өфөгә лә барҙыҡ, Алтын бишектә ҡатнаштыҡ, Айыҡ ауылда ҡатнаштыҡ, республика конкурсында, унан һуң Матур ауыл конкурсында ҡатнаштыҡ, район конкурсында, Сәләмәт ауылда күп кенә конкурстарҙа ҡатнаштыҡ. Барыһының да уртаһында булдығыҙ, әүҙем ҡатнаштығыҙ. Бының өсөн һеҙгә ҙур рәхмәтлемен, кәңәштәрегеҙ өсөн, ярҙамығыҙ өсөн. Һеҙҙең менән бергә эшләгән рәхмәт. Әйе, мин дә бәхетлемен һеҙҙең менән шулай бергә эшләүемә. Һеҙгә артабанғы көндәрҙә Әхәт ағай менән бергәләп, ҡыуанып, шатланып, балаларығыҙҙың изгелектәрен күреп, игелектәрен күреп, тыныслыҡта, күңел тыныслығында, йән тыныслығында, тыныс күк йөҙө аҫтында һеҙгә ҡыуанып, шатланып йәшәргә насип итһен Алла бирһә. Хәйерле көн, хөрмәтле Рафиға апай һәм еҙнәй, һәм Мерәс ауылы халҡы, ҡырҙан килгән ҡунаҡтар. Ошо байрамға әгәр ҙә мин килмәй ҡалһам, үҙем мәңге үкенер инем. Мин рәхмәтлемен бөгөнгө көндә улыма, Ғилманға. Ул мине алып килде шунда байрамға. Хатта ҡыуанып ултырам. Рафиға апай минең уҡытыусым да түгел, ул минең апайым, туғаным, ҡаҙаҡтарыбыҙ бит инде. Еҙнәм менән беҙ еҙнәмдә ғүмер буйы беҙҙе ул еҙнәй ҡәҙерләне, балдыҙҙарым, минең яңғыҙҙарым булмағыҙ инде, балдыҙҡайҙарым ти торғайны, һәр ваҡыт еҙнәй. Рәхмәт. Шул тиклем татыу, матур йәшәнек беҙ еҙнәйләр менән. Ҙур рәхмәтемде әйткем килә һеҙгә. Һеҙгә оҙон ғүмер теләйем, һаулыҡ, балалар ҡыуанысы, туғандар ҡыуанысы, ауылдаштарығыҙ менән ошо абруйығыҙҙы төшөрмәй, матур итеп, ҡартайғанса был баҡыйлыҡҡа үткәнсә йәшәүегеҙ теләйем. Мин эй апайымды ҡотланым да ҡотланылар, мин еҙнәмде ҡотланым да. Бына әгәр ҙә йырсы булһа кеше, халыҡ йырсыһын бирҙәр ине. Ә мин Әхәт еҙнәмә халыҡ муллаһы тип әйткем килә. Ул шул тиклем кеше ярата бит уның уҡығанын. Рәхмәт, ул иман юлында. Шул тиклеге мин инде күңелгә рәхәт, хатта инде ул әгәр ҙә ясын йоҡлаһа, йоҡлап китәр инде. Сауа әгәр ҙә ул күңеленә ятһа, ул йоҡлата бит инде. Мин инде чуть йоҡлап китмәйем тип кенә тыңлап ултыра торғайным. Ошо халыҡ муллаһы булып ҡал, кешенең күңелендә булып ҡал, еҙнәй, һеҙгә оҙон ғүмер, һаулыҡ, бергә-бергә йәшәргә яҙһын. Бына минән һеҙгә иҫтәлек. Ауылдан кес, мин бит алыҫтан килгәнмен, йырламай һаумай. Уфтанма ғүмерҙә яҙ кеүек үтә тип, сал сәсен күрһәң дә уфтанма. Яҙ килә лә китә, ғүмер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Һинең бит үткән ғүмерең уйнап көлөп кенә үтмәгән. Һиңә тигеҙ булған аҡ бәхет һәм шатлыҡ яҡты көн әле бит уҙмаған. Һиңә тигеҙ булған аҡ бәхет һәм шатлыҡ яҡты көн әле бит уҙмаған. Уфтанма. Молодец. Молодец. Һуңғы выпускта. Ай, мә. Ижадында ла шулар Хоҙамдан Рафиға Рафҡатовна шундай матур йәштәргә шундай матур һүҙҙәр әйтеп, юҡ, оҙон теге нигә оҙаттылар инде. Үҙе Зарима килгәс, бар ҡотлар Алла бирһә, шулай һау булығыҙ, бәхетле булығыҙ, оҙон ғүмерле булығыҙ, бергә-бергә Баласа, Класс җитәкчесенә шулай олы хөрмәтләп килеүегеҙгә. Бәхеттең ҡәҙерен белә аҫыл йәндәр, хеҙмәт ҡәҙерен белә тир түккән, кешеләргә эшең кәрәк икән, тимәк һин бар, тимәк һин кәрәк. Ә хәҙер һүҙҙе мәҙәниәт йорто етәксеһе Даутбаева Айһылыу Мөхәммәт ҡыҙына. Хәйерле көн, хөрмәтле ауылдаштар, килгән ҡунаҡтар, ауыл хакимиәте, хөрмәтле Рафиға апай, Рафиға еңгәй беҙҙең, Әхәт ағайыбыҙ. Бына бөгөн һеҙҙең турала тик яҡшы һүҙҙәр ишетелде. Һеҙҙе белмәгәндәр, әлбиттә, яҡындан кеше менән ҡатнашмаһаң, әлбиттә, ул кешенең бөтөн серен дә, бөтөн ғаиләһенең дә, уның яҡшылығын да белеп бөтөп булмай. Шулай бит? Һеҙҙең менән туранан-тура бәйләнеш тотоп, һеҙҙең яҡшылыҡты белгән кешеләр тик яҡшы һүҙҙәр еткерҙеләр. Ә кемдәр һеҙҙең менән ныҡлап бәйләнешкә инә алмай, һеҙҙең ғаиләнең шулай яҡшылығын белмәгән кеше һоҡланып ултырғандыр тип уйлайым. Ниндәй матур ғаиләләрҙең береһе тип. Әхәт ағай менән Рафиға апайыбыҙ, Рафиға еңгәйебеҙ, ул үҙҙәренең ғаиләләренең өлгөһө булһа, ул беҙҙең тоҡомдоң, Килдияровтарҙың иң башлыҡтары бөгөнгө көндә улар. Беҙҙең Килдияровтар тоҡомоноң иң оло Әхәт ағайыбыҙ һәм иң оло Рафиға еңгәйебеҙ. Улар беҙҙең менән кәңәшсе, ярҙамсы, һәр ваҡытта беҙҙе ойҡаштырып алып йөрөүселәр. Рәхмәт һеҙгә шуның өсөн, Әхәт ағай. Бына туғаныңдан айырма тигән шиғыр ишеттереп, уҡып ишеттерген килә. Шундай тулҡынланғыс мәл, бөтәһе лә тулҡынлана, уҡытыусылар ҙа тулҡынланалар, шулай бит. Бына нисә йыл сәхнәлә торһам да, мин дә тулҡынланам. Һеҙҙең дәрәжәгә етеп, ошо оло хөрмәткә лайыҡ булып тороу үҙе бер мәртәбә, ул тормоштоң биҙәге, өлгөһө, дәрәжәһе, ул һеҙҙең ихласлыҡ, һеҙҙең хеҙмәттең өлгөһө ул. Һәр ваҡытта ла шулай ихлас, сабыр, тиң, тигеҙ ғүмерле, бәхетле, өлгөлө ғаилә булып ҡалды. Ниндәй ваҡытта ла хәл белешер өсөн, сер белешер өсөн туған бар. Туғандың ҡәҙер-хөрмәтенән күңелдәрҙә шатлыҡ тулған бар. Ҡасан барып кермә, ихлас итеп, ҡаршы алып торған туған бар. Мең мәшәҡәт тулы йөрәгендә туғанына һәр саҡ урын бар. Тормош мәшәҡәтен еңер өсөн иңеп, иңен ҡуйып торған туған бар. Туғанлыҡтың ҡөҙрәтен татып, күҙҙәренә йәштәр тулған бар. Тормош юлындағы кәртәләрҙе бергә үтер өсөн туған бар. Шатлыҡ ҡына түгел, ҡайғыны ла бүлешерлек булһын туғандар. Күңел асып, табын ҡорор өсөн атай-әсәй биргән туған бар. Бер-беребеҙҙең ҡулдарынан әле күпме бергә эсәр һыуҙар бар. Донъялағы иң ҙур байлығымдан, ярҙамынан Аллаһ иманымдан, иманлыҡтың бер билдәһе булған, айырмаһын бер үк туғанымдан. Хөрмәтле Рафиға Рафҡат ҡыҙы, ҡотлайбыҙ һеҙҙе һәм бына ошо беҙҙең мәҙәниәт исеменән бәләкәй генә бүләкте ихлас ҡабул итеп алығыҙ. Һәр ваҡытта шулай алсаҡ, өлгөлө булып ҡалыр. Әлбиттә, күп йырсылар сығыш яһадылар, оҫта йырсылар. Мин дә хәлемдән килә, йырлап ҡарайым. Ҙур рәхмәт һеҙгә, Рафиға Рафҡәт ҡыҙы. Рафиға Рафҡәт ҡыҙын беҙгә ошо матур сараны үткәрер өсөн бик күп көс һалып, тырышып уговаривать итергә тура килде. Ярты йылдан ашыу беҙ ошо сараға уны уговаривать иттек. Әммә ләкин ул шундай дәрәжәле кеше, бөгөнгө көндә ошо сәхнәлә ултырырға тейештер тип уйлайым. Тем более ул уҡытыусы кешеләр. Уҡытыусы кешеләр беҙҙең ауылыбыҙҙа, Аллаға шөкөр, бөтәһе лә аҡыллы, сабыр, дәрәжәле, өлгөлө, тәртипле. Һәр ваҡытта ла шулай булып ҡалығыҙ. Бергә-бергә матур сараларҙа ҡатнашып, күрешеп, артабанғы тормошта ла матур йәшәргә яҙһын. Рәхмәт һеҙгә. Хеҙмәттә үткән ғүмер, алтын ғүмер, тиҙәр. Көндән-көн рухи ҡиммәттәр оҫталая, кешеләр күңеле торған һайын бер-береһенән нығыраҡ алҡая барған осорҙа өлгө алырлыҡ, күңелгә дәрт өҫтәрлек, ихласлыҡтары менән күңелгә үтеп ингән, ғүмерҙәре намыҫлы хеҙмәттә үткән Рафиға Рәфҡәт ҡыҙы һәм Әхәт Ибраһим улының ғаиләһе булыу менән дә бәхетле беҙҙең ауылыбыҙ. Шулай бит? Артабан да йәшәешегеҙ менән тирә-яҡты йәмләп, балҡытып, киләһе быуынға үрнәк булып, оҙон-оҙаҡ ғүмер кисерергә яҙһын. Олоғайыу ул ҡартлыҡ түгел. Ғүмернең матур сағы, гөрләтеп яҡшы тормошта бик оҙаҡ йәшәгеҙ тағы. Йәшкә ҡарап күңелегеҙ ҡартаймаһын, сапһын әйҙә ғүмер саптарығыҙ. Ғүмерегеҙҙең әле йәшәп туймаҫ, гөрләп торған елле саҡтары. Ошоноң менән Хеҙмәттә үткән ғүмер исемле кисәбеҙ аҙағына яҡынлаша. Барыһына ла ныҡлы һаулыҡ, күңел тыныслығы, бәрәкәтле ғүмер, ғаилә именлеге теләйбеҙ. Бөгөнгөләй тормоштан йәм, тәм табып, яҡындарығыҙҙың ҡәҙер-хөрмәтен тоеп, күңел җылыгызны биргән хеҙмәтегеҙҙең хөрмәтен күреп, һеҙгә лә йәшәргә яҙһын. Ҙур рәхмәт! Хөрмәтле авылдашлар, хөрмәтле килгән кунаклар. Менә иң беренче Менә безнең авыл советы хезмәткәрләренә, менә минем улым Шамил Сәгәдиевичкә, шуннан соң менә кыздар Айһылыу Мухаметовна, Гүзәл Афзаловна, шулай ук Өфөгә булган Рафиға Афзаловна, Рафиға Афзаловна, Рафиға Афзаловна. Шуннан соң иң беренче минем коллегаларым, коллегаларыма, шулай ук авылдашларыма, еңгәйләремә, апайларыма, агынәйләргә, агынәйләргә, бөтә килгән барысына да үземнең Туганнарыма, гаиләмә, кустыларыма, җиңгиләремә, барысына да зур рәхмәт. Ошо дөньяларда алларыһа иман-һау яшәп, һугыштары алларыһа иман-һау бөтеп китһен, балаларыбыз иман-һау кайтһындар, иман-һау, бөтәһе дә һау булһындар. Беребез кабат беребез дә һугыш утын, һугыш очкынын күрмәйек. Менә безнең алдыбызда тере шаһит. Безнең Шәриф улым утыра. Ул бик яралы кайткайны. Менә үзенең ныклыгы белән, үзенең әсәһенең шулай, ул агаларының шулай тәрбияһе белән менә безнең алда ул ысын герой утыра. Зур рәхмәт барыгызга.